eemale tõugatud olla. Ja see on nagu raske ja ebameeldiv tunne, mida mulle tundub, et paljud inimesed tunnevad kogu aeg. Ja isegi ma tunnen, et ise ka aeg-ajalt ikkagi tunned seda eemale tõukamist. See on minu jaoks siis olla mitte aktsepteeritud. Jah, olla mitte aktsepteeritud või mitte ainult sellepärast, et see on niikuinii elus tuleb seda ette, kui sa oled laps, kui sa oled noor täiskasvanu, aga ka hiljem elus, kus ma olen nagu seda muusikutööd mingi 8 aasta niimoodi käib professionaalselt, siis tihtipeale ma olen märganud, et mingid žanrilised valikud, mis ma teen, ei leia minu tuttavate või minu publiku seas, minu sõprade, pere, mis iganes seas otseselt kohe vastuvõtmist. Et ma näiteks laulan hästi palju hästi vanu kantrilaule ja inimesele, kellele kantrimuusika ei meeldi, on nagu, miks sa laulad seda? Laula midagi, mis pakub inimestele huvi, mis tõmbaks Instagramis palju laike või midagi siukest. Ma mäletan, et vähemalt kui ma rääkisin oma emale muusikuks olemisest, siis alati sealt tuli natukene seda, et oled sa kindel, et sa tahad seda teha. See on juba tänapäevane eemale tõukamine, aga küll ja see on mingi asi, millega peab tegelema suuremal või vähemal määral kogu aeg. Noorena kuulasin hästi valjult metalmuusikat, sest see oli see koht, kus ma lubasin endal tõesti nagu vihaseks muutuda ja see oli minu viis tegutseda, muutuda vihaseks, olla agressiivne, aga kuna ma olin kõige noorem vend ja kõige väiksem igat pidi, siis mul ei olnud võimalik seda agressiooni kellegi peal reaalselt välja elada kodus. Et mina ei kiusanud, ei saanud kiusata kedagi, nii et ma kuulasin hästi paljult muusikat ja mängisin hästi paljult kitarri. Siiamaani mul ei ole, mu tundemaailm ei ole kõige rahulikum, et mul on antud väga, kuidas öelda, väga tuline hing ja väga tormiline hing, kuna ma olen kõige noorem oma vendadest, et siis ma olen kasvanud väga hüpermaskuliinses keskkonnas, et siis agressioon on mingi asi, kuidas näidata oma tundeid ja mul läks pikka aega ennem aru saada, et see ei ole alati vastuvõetav sõpradele. Siiamaani on, nüüd ma lihtsalt olen targem, nüüd ma teen palju, kui mul on raske tunne, ma teen füüsilist trenni. Ma lihtsalt lähen jooksma, tõstan, elan selle välja. Ja see on kõige lihtsam siuke ravim selle jaoks, et kui on raske, ma liigutan keha, mul hakkab kergem. Esmalt oli naljakas, sest ju siis ma olen jõudnud sinna kohta, kus mu arvamus kedagi huvitab. Sest ma olen ise veel suht noor, aga mitte enam laps. Nii et olla ühe jalaga oled laps, ühe jalaga täiskasvanu, päris, ütleme, tore ja rõõmustas mind, seepärast, et ma ei ole eemale tõugatud ju. Kedagi huvitab minu arvamus, see on ju väga tore. See tekitab ainult head tunnet. Ja teistpidi intellektuaalselt sellele asjale vaadates mul on hästi hea meel, et selliste asjadega tegeletakse, sest kuskilt peavad ju noored inimesed, lapsed õppima, kuidas oma tunnetega toime tulla ja see oli üks asi, mida ma tundsin, et minu lapsepõlves ei olnud sellist õpetust, mis aitaks toime tulla ebameeldivate tunnetega. Sest
tulla headega tunnetega toime, see on väga inimlik, see on väga sisse kirjutatud kõigile. Sa naeratad, sa oled rõõmus, sa tahad laulda, sa oled lihtsalt tore. Aga kui sul on midagi rasket, siis keegi ei räägi sellest, sest millegi pärast ei räägita ja mul on hea meel, et sellega tegeletakse ja ma loodan, et see reaalselt jõuab ka kellelegi kohale niimoodi, et nad päriselt saavad sellest abi või vähemalt kas või ühe lause, mis aitab ülejäänud elu neil selliste tunnetega toime siis tulla.